Naimbag nga orasyon amin gagayem. Ti surat nga inte ikanbiag ita, ket naggapo. Iti pagayam tayo akayat na ti aglinged, itinagan alino, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana iti surat na. Ken ka Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kayat kayo mampayakablawan di ti istasyon ti radyo, nga awan labas. Ti pakasaritaan ti biyag ko, ket gapo iti naglabas adidigra, wenno napigsa a bagyo anang ipaay kanyak, iti nalaos aladinit. Naipalagip ngamin ti naglabas a bagyo ani Yolanda, anakatayan ti adu a tao, ijay probinsya ti Samar, ken Leyte. Bueno papagayam, intay nga rodinggen ti panakay drama ti pakasaritaan, ni pagayam alino, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Jano, napakan mo ka din anay bagdag iti baboy. Tatang? Nasayat nga rod no kasta anak. Intun sumunungal daw, mabalinan nga ilako dagiti taraken tayo a baboy. Tatang? Maayata na amang kitkita ka dagiti baboy ta nagdadakkel ken naglulukmeg da. Gaputasan tayo abinaybayan ida. Jano, umay ka bandi tada ipaaramid ko ken ka. Nanang, umaya kon. Mabit lang tatang, tada iparamid ni nanang. Sige lang, Jano. Ay, awan ti may bagak iti anak ko. Nagaget, ken nalaka may babaon. Nalipatak mo ito ngayon linong tainwang ko. Ang mga numasdoy jay talon. Parilino, nabuyam ka di jay damdamag iti telebisyon ni Dirabi. Nay, saan pari Cesar? Apay aya? At nakano dumteng ang napigsa bagyo. Kat dito'y kano Pangasinan ti ayan ti sentro na. Anya? O kita, sana panawan ti panagbabagyo ita. Iso aday tuyin tay awagan da climate change. Ay, pudno day ta pari Cesar. Agbalbaliw ti panawen. Numaminsan nalamiis. Numaminsan may napudot ti panawen. Pudno day ta. O, kita ama. Tiyempo titikag ita ang madamapaspasungadan a bagyo. Ti kasayatan nga ramidan tayo ita. Aganad, ken saganaan tayo ti dumteng nga bagyo, pari Cesar. Kasta ti aramidan tayo, tapno maliklikan ti peligro. Simmangpat ka din ni tatak mo, Jano. Saan pa nanang? Nakitak iday jay uma. Kasarsarita na ni ulitag Cesar. Napataglakit di ti pagsarsaritaan da. Kasta ka di, ala. Umunakan amangan tayo nagsurutan ni tatang mo iji uma. Agidan kami ton amangan. Sige nanang, mabisinak matan. Nas ka na mayaramidak iti natibker, wano nalagda abulog dagiti taraken ko. Nang una-unay dagiti pato. Tatang, itay ka pa nagar-arami ti tabulog. Imasidega, takayap ko titumulong ka. Ay, sige man nga rod barok. Tinglam da ito'y kayo alos por dos ta ilansak. Tatang. Malaing atong basit. At ito, tatang. Ibatog mo iti ayan ti sinyalamar ka, wan. Tatang. Oh, aday ta. Nailansan. Ibata mo dyan, oh. Ay na, nagpigsamot kang dahil akimat kang garot, tatang. Ay, huwag nga raw anak ko. Isoanas ka na malpasta adagos to'y araramidan ta. Tatang, pagtudon, aglinang tayon. Wala anak ko. Umunakan. Ikabil ko pa'y tilinong ti abulog. Umunakan nga gawit, tapno saan ka mabasa iti tudaw. Lino, nagpigsa ti bagyo. Anya ti aramidan tayo. Agtalinag tayo lang iti balay, Risa. Natalgad tayo ditoy. Nanang, tatang, matanda na. Sa ako'y nagidupon ti kurente. Nasipnot ton managanda na. Ay, Di ka mananagan dyan, oh. Pagkalmaham lang tiriknam. Risa, isaganan tayo kasera. Ano lampara. wala kaya. Tatang,
Kumusta nga tan dagiti tarakan tayo? Nangrana dagiti baboy. Sapay nakasagana dan na may lako. Ay tamot ti pampanunutan. Diyak pa'y napalagdaan ti pupukan da. Tatang, Urayak lang agkalmabasit ti bagyo, tarungwarak. Inakkitaan dagiti dingwen tayo. yung napagkat itilwar tatang. Ang mga mudakos ti mapasamak ka. Sapay la kumangarutan at algid dagiti tarakan tayo. Diyak lang amin makait na bang pampanunot kadakwada. Asino nga taday tagtok-tok-tok. Sapay napigsa ti tulo ka na angin. Siya ko ti maginukat itirida ang lino. Risha, umayak man! Sigamot gayam nanay nga. Sobrang ka. Nabasbasakan iti tudo. Nadadaol nga mentay payong ko, gapo iti napigsa nga angin. Ala, sobrang ka dagos nanay nga. Oh my God. Agyaman na kiti impausar mo ang lupo, Trisa. Diyak ka ba ulanan nga ibturan tilamin ko itay. Awanan yaman nga nana. Inturturod ko, unti malatiw dito balayo. Tanarukop nga minantay kalapaw ko. Adalam pa yan ti danom iti arubaya. Saan mat nga minan nga kalma ti tudo nana. Adadapay kiti akong pigsa. Huwag nga Rodrisa. At iti kapi nanang. Lulayin ka. Agkape ka pa'y nana, tapno mapudutan ti rusok mo. Ay na, agyaman na. Jano, ayan ni tatang mo. Rimwar nanang. Napan nakinita dagiti tarakan ababoy. Anya? Imbaga kasaanan aramrumwar. Nung ipilit na mapankitaan dagiti baboy nanang. Nanaingga, agkape ka laang tayo naksurutan ni Lino ijeruhan. Ay, nakar-ariwawa dagiti baboy. Mabisinda pa'y kitday. Bukbukak iti toyo ti panananda. Ay, Diyos ko. Nagpigsamot yung ti agad. Baka nagpay dagiti baboy ko. Lakay! Nay, kapay arimwar ka Risa. Sapayawan ka putem. Nakapayong ka lang. Ang mga may tayap data. Madandanagan na iso sinurot ka dito eh. Inuray naklata ko man ije balahay. Kasi nga mindag iti baboy. Mabisin daw una yan, iso apa ka nag-ida. Anya na ijay? Risa! Aglisi ka! Matumbanti kayo ka ng tisoy daya ka! Tatang, kumustang tidulor mo? Tatang, uray sandak asungbatan. Amok na niya ti marikriknam. Diyan anak. Aging gaita. Nakaturog pa'y lati inam. Tatang, Basul ko. Doa pa'y anapasamak ti kastoy iti inam. Basul ko. Lino. Jano. Anak. Ay na, agyaman akta nakariing kan Risa. Mawawak. Hayat ko ti umino. Iti dano. Risa, di ka pa aggargaraw. Ang mga numakapadakas kan ka. Apaya. Kastoy tirik na. Apay. Adyak ba egaraw. Ti may sakasaka. nanang, Apaya. Saan ang mabalin ti kastoy? Naputin ti may sasaka. Saan? Risa, nanang. Ay na Cesar, kaasimot ni Risa. Naputod ti may sasaka na. Huwag nga Rod. Aging gaita.
Saan pa'y lang nga makasarita? Nakaulimag. Ay, talaga ano dumdeng ti pagkat saanen amaliklikan. Nabual tay dakkalapuon ti kayo iti abay ti pupukan ti baboy da. Kaya ti sumeten ti naipandag iti sakan ni Risa. Inak to ije balay da inton agsapa. Mangtedak iti basit at tulong kadakwada. Ay kat nasaya at dayta na panunot mo. Adamot insaganak abasit agatad para kadakwada. Uray ni Parilino. Masyanak matken ko ana. Isuan nasken lang at tulungan ida. Risa, bakit? Mangan kan. Amok amabisin kan. Tasan ka nagarmusar. Awan ganas ko amangan. Mangan kayo latan. Mangan ka, tapno agsubliada gusti pigsam. Agigop ka iti apaganem asabaw ti ikan. Imbagak mutan nga awan ganas ko amangan. Ngemnas ken amangan ka. Di ka sa di makaawat, Lino! Diyak kaya't timangan! Nawatam! Sige. Saan ka apilitan, bakit? Saan eh? Maawatak tirik ng Parilino. Panubok lang dayta. Yaramidam, agkararag ka kini Apo Diyos. No saan naklakumarim-rimwar iti daydingal daw. Saan nakumamot asinurot ti asawak. Saan kumamot napasamak ti kasdeken kwa na. Saan mo apabasulan ti bagim, Parilino? Gaputa saan mo matabasol? Dagiti lakuman baboy tinapandagan iti dakla kayo. Saan ati asawak? Parilino, Tinarakan ko dagiti baboy para iti masapsapol mi. Sana para iti panaka-ospital ni Risa. Naramat ti bayad ti baboy iti panakaputan ti may saasaka na. pare, Danggayan nakman kit di pare Cesar. Kayat ko ti aglemes iti arak. Papasak ti bagi kapoy ti napasamak. ay sana, bindot dayta na panunot mo, Parilino. Awan ti nasayaat nga itdan ti arak. At dakit di ngagsakit ti ulom Ti aramidam ita, bantayam ti asawam, takasapulan na launay ti pannakaawat, kanan anay apanang taripatom kan kuana. Ayan ni tatang mo dyan. Rimuar, nanang. Itay pa'y agsapa. Apay ka di? Ala, asibayin na kanak ko. Kaya't ko timapan iji kusina. Ha? Anya ti aramidan niyo, Jay? Agloto akiti kanan tayo. Anya? Anya pa'y lati urayam. Tulungan na ka makatakder. Ikarigatak ti agloto. Nanang, di upay kabalan ti agluto. Kabaalak. Basta ipaabay mo kanyak ti may sa atugawan. Tapno makakaputak. Siya kun ti agluto, nanang. Saan niyo apilitan ti bagiyo? Siya kun. Risa, bakit? Agdakon. Nakatugaw ti asawak iti abay ti tawa. Bakit? At daginatang ko ang muleta para ken ka. Makatulong da ito'y tapno makapagnaka. Ikabil mo latan dita abay ko. Padasem man nga aramatan ti muleta tapno mairuam mo. Ala, kumput ka kanyak tatulungan ka ato makder. Kalpasan na, aramatem ti muleta. Ala, tumakder kan, bakit? Ipilit itay ni nanang timapan agluto ijay kusina, tatang. Namjak intulok. Amangan numarigatan lang. Maawat at tinam. Iso agim matang akiti aramaten na amuleta. Nasayat no kasta, tatang. Amok akayat mat ni nanang tirumwar. Ket baba ni timuleta, makapag na. Wen anak ko. Ngem manipod nagatang ko ti muleta, di na pa inaramat. Saan na pa'y anaklon ti napasamak kan ko ana?
Tatang, Amok adumteng tumot lati panawen, amaklon na tinapasamak. Saan nga agnanayo na kasto iti sasaadin tayo? Adda ka si ti Diyos, anak ko. Risa, ado apan nubok ti dumtang iti biyak ti tao. Kas kuma iti napasamak iti kalabas a bagyo. Ado tinadadael a balay. Karaman di tanti balay kaw. Nanain ka. Nayanod iti danom, dagiti taraken kaw. Dagiti dingwen kaw. Ngam kunak iti bagek. Apan nubok laeng tinapasamak. Ni Apo Diyos ti pinanunot ko. Tapno agbalinak anatibker. Nona, nagsayaat kayo nga gasawa kan nilinaw. Da kayo ti kimamangak. Idi panawan tinapigsa abagyo. Tinulungan dak. Nanain ka. Maawatak tirik ng itarisa. Gamdi mo nagayatan tinapasamak. Kastamot iti asawam. Di na nagayatan. Ar-aramidan nilino ti amin. Tapno mga barwanan kayo. Agtultuloy lapta ko matinapintas abiyag. Iti likodan ti ado apan nubo, Krisa. Saan pa'y akanibusanan ti lubong? Ado pa'y ti maaramidam iti biyak mo. Ado pa'y, Risa. tulungan kan ngaglaba, tatang. Total, nagmuringan kayo amin dayta. Saanan dyan na bantayam kit din inanang mo. Ang mga nuad na pangibaunan na kan ka. Sige, tatang. Sambutek ti darang ti init. Tapno may bilag ko dagiti lablaba kalupot. Siya akong ti aglaba. Tasan na marami ti asawak ti kastoy. Tatang! Umay ka! Tatang! Ha? Apay nga tangay ayaban nak ni Jano. Wen Jano! Umaya kaon! Lakay, amo ka mabisinkan. Saan nagluto ako iti kanin tayo? Ha? Risa, imbagak matkan ka, saan mo apilitan ti bagim ngagtrabaho dito'y balay? Dakkal ti na itulong ti ginatang mo amuleta. Makagarawa ka na imbag. Kanjak kaya ti agbalin adadagsan, lakay. Risa, Agyamanak. Iti likodan ti amin. Adda kalata iti sibay ko. Pulos adinak pinanawan. ay ayatan ka bakit? May sa tayo a pamilya. Asawa ka. Rumbang lang ada tayo ti agsisinaranay iti tiyempo ti ado a panubok iti biyag. Ket agyaman tayo iti apo, tas ibibiyag tayo pa'y bakit? Uwan lakay. Namimpinsanan an aklon ko ti amin. Ay na, agyaman na bakit? Iti likodan tinapasama kada kami a panubok. Nagbalin kami anatibker, Mr. Lonnie. Adameten basit at irasena may tisango ti balay, abang bantayan ni Risa nga asawa. Alakastan, kitagyaman at itingkay pa ng idrama, iti surat ko. Pagaya malino, talaga kasta tibiyag. At dalata dagiti gundaway dumteng kada tayo dagiti kakasta apan lubok. Ket dayawen kayo asang nga pamilya. Gaputan na tibker kayo anang saranget. Iti dimteng nga panubok iti pamilyayo. Ket tinang nangruna pagyamanan nyo. Ket ti Diyos. Gaputa iso tinang salwat kada kayo. Iti dayta ngayon kay napasaran. Agtinulong kayo nga agasawa. Tapno rumang ay tinrugiyo abasit a negosyo. Alakastan, ket agyamanak iting ka pa nagsurat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan, ngayon patulod ni Pagayam Alino,
ti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agyaman kami kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.